Ntawm no yuav qhia txog tias qhov hais tias yuav mus tias chuyển khoản na, rau nej sawv daws tau paub na, qhib rau tom no na, mus rau lub tias Agribank na nyob saum no na, ces npawb ib teg li no, mas yuav mus rau lub tias chuyển khoản. Kuv qhia rau nej sawv daws na, nej ntsia ntawm no, lub tom no lub tias lub mã quét na, lub saum no los mã quét thiab, mas lub no lub chuyển khoản mas mus rau no na, ces nej mus tias lub chuyển khoản nội bộ quan hệ na, ces nej txawm npawb kiag no na, li no na. Ntawm no muaj lub số thẻ na, ntawm no muaj, ntawm no muaj, ntawm no muaj ces nej bấm tiền na. Nej bấm tiền, nej bấm hov ntau tas, lub ntawm nej bấm peb bấm 12, 1 triệu na, ces peb bấm hov no tiếp tục na. Ces mus tau tias saum no, saum no ces tài khoản nguồn na. Saum no tài khoản nguồn mas yog lub tài khoản tias yog dùng li, mas hauv qab no na mas yog tias lwm li, lwm tus lub số tài khoản lossis nws li số thẻ. Hauv no mas yog nws npe na, hauv no yog txiaj na, txiaj ces peb gửi tias 1000 na, 1200 ntau na. Ces los txog hauv qab no ces nws phí yog poob tias 1000, phí yog poob 200 me na. Ces peb hauv no ces peb bấm tiếp tục, tiếp tục li no na. Tiếp tục no ces nws, no ces nws twb tuaj mã xác nhận lawm na. Ces nej nyiam no ces nej txawm bấm kiag na. Nej bấm kiag ces txawm tau, qhov no ces peb twb ua tiav hauj lwm peb thim rov qab los na. Puas tas meb gửi phí mas hov, meb gửi puas tas tsis os? 2 triệu poob phí puas tas? Poob phí 2000. Ib yam li daim no mas kuv tsis yuav, kuv yuav txaus ib yam li tias kuv qhov tias kuv poob rau pab gửi xwb na ces kuv thim daim no rau koj, mas zaum ib na, zaum ib kuv pab koj gửi 3 triệu. Chuyển tài khoản no na. 2 triệu tias, 2 triệu mus rau ib mas nws yog Vietinbank no mas nws poob hnyav na, mas nws poob 10,000 tias, 10,200 leej mas 2 triệu na. 2 triệu poob 10,000 no na. Ces kuv pab koj gửi 2 triệu mus poob 2,200 leej thiab mas kuv yuav 10,000 xwb na. Mas kuv kuj tsis nrog koj yuav ntau thiab. Ib yam li tias yam kawg tias kuv pab tau mas kuv yeej pab, yog qhov no mas ib yam tias yog poob kuv txiaj mas kuv yeej raug yuav. Yog tias tsis poob kuv txiaj mas 10,000 xwb kuv yeej tsis yuav txiv ntxawm. Koj txhob xav li cas na. Yog tias koj xav li cas los kuv ho tsis yuav 10,000 xam twb tau, kuv yuav qhov tseem tài khoản xam twb tau. Kuv tsis paub li ces qhov no ces xij neb phaj xwb. Yog tias neb phaj hum li cas ces yuav li ntawd. Mas nyob npag ib yam li tias yus chuyển tài khoản, yus daim thẻ yog Agribank yus chuyển mus rau lwm daim thẻ khác Vietcombank lossis lwm daim thẻ khác tej ko nws yuav poob phí ib yam li poob ntau lossis poob tsawg? Nws poob hnyav zog ib yam li tias Agribank mas nws chuyển mus rau Agribank mas nws poob sib, yog nws chuyển mus rau tias thẻ khác lawm mas nws txawv, nws tsis thooj li Agribank mas nws yuav poob hnyav zog lawm. Txawm koj tsis muaj nyiaj los kuv hais koj tias kuv yuav 10,000 xam, yog tias kuv yuav daim no los mas ces tsis yuav xwb txiv ntxawm. Cia li xwb, 20,000, 10,000 los cia li xwb, ces kuv yuav qhov no xam. Ib me plag mus yuav ib nyuag daim fliub no ces mam li ntxiv. Ces ua tsaug ntau nej sawv daws na. Peb hais li no xwb.